To niesamowite, jak niewiele człowiekowi do szczęścia potrzeba. Tych tras nie zapomnisz do końca życia. Jaram się jak małe dziecko. Stopery w uszach no po prostu nie pomagały. To się naprawdę dzieje. To niesamowite, jak niewiele człowiekowi do szczęścia potrzeba, bo już jutro jadę w pierwszą moją samotną podróż motocyklową. Dwudniową w dodatku, z noclegiem. Zobaczycie gdzie. Jest trochę kilometrów do przejechania, ale to oglądajcie, bo wszystko będzie po kolei. Tymczasem lecę się pakować, a wy się trzymajcie. W dniu poprzedzającym wyjazd spakowałem się, przygotowałem sobie wszystkie rzeczy potrzebne na następny dzień, ubrałem motocykl w torbę i w kufer i już nie mogłem się doczekać wyjazdu. O godzinie 6 wstałem, o 7 wyjechałem, jest godzina 8 z minutami, jestem gdzieś w okolicy Głuchołazów. Zajebiście. Pierwsza podróż motocyklowa. Kochani, nie mogę uwierzyć, że to się dzieje. To się naprawdę dzieje. Właśnie przed chwilą udało mi się wjechać do Czech. Jesteśmy już po czeskiej stronie i kurde, jeszcze jeden surprise. Tą drogą okazuje się, że ja jechałem już nieraz podążając na rychlebskie ścieżki. Może ktoś z was zna tą miejscówkę. Według mnie jest to jedna z najlepszych miejscówek w Czechach, jeśli chodzi o miejscówki rowerowe. Jeśli lubisz jeździć na rowerze, jeszcze tam nie byłeś, to pakuj rower na dach swojego samochodu, na bagażnik i udaj się tam, bo to jest po prostu kosmos. Obiecuję ci, że tych tras nie zapomnisz do końca życia. Polecam serdecznie. Mają niesamowitą infrastrukturę. Jest tam po prostu przepięknie, a tymczasem ja delektuję się tym, co tu mam. Zostało mi jeszcze chyba 330 km, coś takiego. Nie jaram się jak małe dziecko, nigdy nie byłem w Sudetach, Kotlina Kłodzka i tutaj okolice to jest po prostu jakiś kosmos. Trasy są tak zajebiste, że normalnie miejscami czuję się, jakbym po jakichś Alpach jechał. Właśnie jestem w Kudowie Zdroju, chyba tak. Tak to się jakoś nazywa chyba. Na stacji benzynowej zakupiłem hot doga, bo już zgłodniałem. Kupiłem też kawę, bo w końcu przydałaby się. I poznałem zarąbistych kolesi z Czech, czeskich motocyklistów, którzy 300 km przyjechali sobie po fajki. Tak, kupić papierosy, bo w Czechach podobno są o 1/3 ceny droższe niż w Polsce. Byli niesamowici. Fajnie spędziłem z nimi jakieś 10 minut. Pooglądałem ich maszyny, porozmawialiśmy o ich przygodach. Gość na Aprili już ma nakręcone 2000 km, czyli przebiłem go, bo ja na chwilę dzisiejszą mam już tych kilometrów 3000. No i ruszyłem dalej. Kochani, ta trasa, którą ułożyłem przez przypadek, to jest po prostu naprawdę, ja pierdzielę normalnie. Marcin, dzięki za polecenie miejscówki. Marcin polecił miejsce, natomiast ja sobie trasę ułożyłem sam w mapy CZ. No i to jest po prostu jakaś eksplozja. Przez 100 km nie byłem w stanie się zatrzymać, żeby się wysikać. Bo ta trasa jest tak zajebista. Normalnie same zakręty, czuję się, jakbym pojechał w jakieś Alpy. A przecież jestem raz w Polsce, raz w Czechach. Raz w Polsce, raz w Czechach i teraz już od dłuższego czasu w Czechach. Jadę dalej. Normalnie mówię wam, to jest eksplozja endorfin. Jestem normalnie tak zesrany ze szczęścia, że nie zdajecie sobie sprawy w ogóle, jak to dobrze robi na psychę, tak wyrwać się. Zostało mi jeszcze 80 km. 80 km i tak jadę od samego rana. Rano sobie zjadłem tylko bułę, gdzieś po drodze hot doga na stacji, na której spotkałem czeski gang, który już pewnie widzieliście. Dobra, lecimy dalej, bo mi dnia braknie.
Mordeczki, przyjechałem. O, masakra, prawie 500 km. Dobra, jadę znaleźć jakieś miejsce i rozbijam się. Rozbijam się powoli, więc to idealny moment, żeby co nieco Wam poopowiadać na temat tego, gdzie ja się przede wszystkim znajduję. Czeska Szwajcaria, bo właśnie w ten region Czech trafiłem. Wybrałem autocamp Ceska Braźnia, coś takiego. Nie wiem, czy do końca dobrze to wymawiam, nad wspaniałym, niewielkim, urokliwym jeziorkiem. W region czeskiej Szwajcarii trafiłem dzięki Marcinowi, tak, temu samemu, o którym już parukrotnie wspominałem w tym filmie. Marcin to bardzo doświadczony motocyklista, który objechał niemalże całą Europę i jeszcze kilka krajów ościennych. I prowadzi bardzo fajnego bloga, więc jeżeli lubicie czytać, lubicie wspaniałe historie i dobrze napisane historie, to zapraszam na jego blog na Facebooku Dwie Hondy, gdzie możecie sobie poczytać o jego perypetiach. Ja tymczasem z tego miejsca raz jeszcze, Marcin, chciałem Ci podziękować za Twoje bezcenne rady, porady, wskazówki. Po prostu dzięki, jesteś moim mistrzem. Co prawda nie ma obozu na dziko, za małe jajca nie pozwoliły mi, by pierwszy swój biwak spędzić na dziko. Chciałem, żeby było przede wszystkim bezpiecznie. No oczywiście ma to swoje plusy i minusy, takie obozowanie na kempingu, o czym dowiecie się oglądając dalej. Ja natomiast zabieram się do przyrządzenia mojego pierwszego jakiegoś, miało być pełnowartościowego posiłku tego dnia. Zupka z krewetkami od Chińczyka. Tak, kochani. Oczywiście co Piotrek mógł zrobić? Spieprzyć zupę. No i musiał zadowolić się lokalnym spaghetti bolognese jakości 3/10 serwowanym w lokalnym barze. No ale co zrobić? Takie uroki bycia pierwszy raz w życiu pod namiotem i próbowania gotowania gdzieś tam na dziko. Parę słów o kempingów. Co prawda nie mam porównania do innych, bo jak wspominałem, jest to mój pierwszy. Natomiast jest podzielony na kilka sekcji. Sekcja dla kamperów, jakieś domki, kolejne miejsce, gdzie możecie spokojnie rozbić namiot. Jest czysto, schludnie, dominują Czesi i Niemcy. Niemcy to mój ulubiony naród po tym wyjeździe. No to dotarłem. Piję jakieś czeskiego browarka. Delektuję się okolicznościami przyrody i czekam na spaghetti. Tu jakiś koleś ciska cały czas na jakimś KTM-ie. To co Wam mogę powiedzieć jeszcze na gorąco, to to, że 500 km to nie jest jakaś dobra długość trasy. Dlaczego? Kurde, jesteście wypompowani, naprawdę wypompowani. Jeśli jedziecie 500 km nie autostradami, tylko jakimiś tam lokalnymi drogami, to uwierzcie mi, to jest mega dużo i po 8 godzinach ciągłej jazdy, no średnio się chce cokolwiek. Jest godzina 18, chce mi się spać. Tak nagrywając jeszcze z namiotu. Krzesełko. Krzesełko to jest naprawdę must have, bo nie mam nawet gdzie posadzić swojego zacnego tyłka. Masakra na tej macie pompowanej, to nie da się nawet usiąść, bo jak się siądzie, to w tym miejscu, gdzie posadzicie dupę, to dotykacie ziemi. Krzesełko to jest następny zakup. Pierwsza noc w namiocie, w samotności. Za mną 5:50. Słyszycie to? Do 1:00 w nocy jacyś kurwa Niemcy imprezowali.
masakra. Nawet stopery w uszach no po prostu nie pomagały. Nie wiem, czy te kempingi na dziko nie będą jakąś lepszą opcją. Czy nie będzie wtedy po prostu ciszej? Wiecie. Dobra, próbuję jeszcze chwilę pospać. A jak nie, to robię kawę i... Jak słyszycie, ptaki nie dały żyć tego poranka. Tak ćwierkały, że naprawdę nie dało się pospać. Poleżałem sobie jeszcze chwilę, wstałem i udałem się poogarniać co nieco, no bo wypada się odświeżyć. Dobra, trzeba iść się ogarnąć. Tak po pierwszej nocy to mogę powiedzieć wam tak. Śpiwór petarda. Size the Road. Dzięki za podpowiedź. To jest dobry bardzo produkt. Natomiast Marcin miał rację odnośnie maty samopompującej. Poszedłem trochę na łatwiznę i kupiłem taką z AliExpress. Kosztowała tam w okolicach 60, chyba 70 zł. Natomiast jest to porażka, no. O ile śpi się na plecach, wszystko jest ok. Natomiast jak tylko się przekręcę na bok, to moje biodro dotyka już ziemi i po prostu w tym miejscu pizga. Pizga, było tylko 12 stopni, znaczy aż 12 stopni w nocy, więc mata to jest minus na pewno. Jeśli chodzi o namiot, to jest zajebisty. Zajebisty i tu Marcin, znowu ukłony do ciebie. Jeśli chodzi o kemping, to jest fajny. Fajny, ale z jednym wielkim ale. Właściciele chyba za nic tego kempingu, albo ich po prostu nie było. No ale to nie zmienia faktu, że chyba za nic mają ciszę nocną. Jest tu za mną, o widzicie, jest tu za mną taki kempingowy bar, sklep, z którego do pierwszej w nocy tak napierdalała muzyka z głośników, że nawet stopery nie pomagały. Po prostu było larmo, wiecie, się czułem, jakbym rozłożył namiot na jakiejś dyskotece albo w środku pubu. Tu możecie zauważyć to, czego tak naprawdę nie ma. Nie ma krzesełka, nie ma stolika, więc przyrządzanie posiłków, gotowanie jest po prostu masakra. Ile można wytrzymać na podkulonych nogach, kucając. Krzesełko to jest must have. Stolik można sobie chyba darować, ale też postaram się zamówić. Natomiast krzesełko, obojętnie jakie, byle posadzić swoje 4 litery, będzie rozwiązywało nam wiele problemów. Namiot, który możecie tutaj zauważyć, to jest dwójka. Dwójka, pomimo tego, że podróżuję sam, czy głównie będę podróżował sam, natomiast dwójka ma swoje plusy. Możemy śmiało wsadzić wszystkie nasze motocyklowe gadżety, a dodatkowo mogę zabrać jeszcze sporadycznie ze sobą syna, czy też żonę, no zawsze się gdzieś tam zmieścimy. Także kawka zrobiona, namiot, tutaj macie jego nazwę, a ja w końcu wymyśliłem sobie, że przecież poskładam w taki czworokąt ręcznik i zawsze mi będzie trochę cieplej od tej ziemi i sobie na nim usiądę. W końcu się mogę podelektować na spokojnie tą ciszą i spokojem. Tym, czego mi tak naprawdę w dniu wczorajszym brakowało, bo uwierzcie mi, no raczej spokojnie tam na tym kempingu nie było. A o 20 to tak naprawdę zaczęło się tam życie. No i co? Trzeba było powoli wracać w stronę domu. Tutaj jeszcze łapię gdzieś tam na postoju urokliwe widoki i Suzy. Kochani, melduje się z trójstyku.
z trójstyku Czech, Niemiec i Polski. Marcin, dzięki za polecajkę. Generalnie oprócz 3 flag i fajnych chyba ścieżek rowerowych, bo wszyscy tu jeżdżą na rowerach, to nie ma tu nic specjalnego. O, nawet widzę jakiś wędkarz ciśnie. Ciekawe, czy to Polak, Niemiec, a może Czech. A tych Niemców po tej nocy to po prostu... Kochani, podsumowując, dzień, a w zasadzie 2 dni, weekend minęły super. Byłem naprawdę zadowolony z siebie, ze sprzętu, z motocykla, z tych wszystkich porad, które dostałem. Od Marcina, ale też od wielu osób. Dziękuję za wasze wsparcie, dziękuję za waszą pomoc. Łącznie zrobiłem jakieś 840 km, z czego wiem, że planując następną podróż nie będę sobie zakładał więcej jak 300. 300 to będzie takie optymalne, jeżeli chce się gdzieś jeszcze pooglądać innego niż tylko pole namiotowe czy okolice kempingu. Ja już pozamawiałem części, klocki hamulcowe, tarcze, łożyska i tak dalej. Przygotuję i nadrobię to wszystko, czego Suzy brakuje. Dopieszczę ją tymi ręcoma, tymi. Także raz jeszcze dziękuję wam za wasze wsparcie, za wasze komentarze, za wasze podpowiedzi. Bardzo dziękuję, bardzo mi pomagacie i cieszę się, że inni z podobnymi problemami jak ja będą mogli znaleźć odpowiedzi na nurtujące ich pytania. Ja tymczasem uciekam kończyć dalej montaż tego filmu, żebyście mogli go zobaczyć już w środę. Kłaniam się, pozdrawiam, do następnego, cześć.